Mae'n galwad I addoli heno yn dod o Salm 134. Salm 134. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd, sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Sion, creawdwr nefoedd a deiar. Wel, gawn ni ymateb ac addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno. Duw Abram molwch ef, yr holl alluog ddew. Yr hen ddihennydd, brenu nef, Duw cariad ew. Yr emyn cyntaf. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o lyfr y datguddiad, a pennod 12. Llyfr y datguddiad, pennod 12. Ein thema ni wrth gwrs yw y frwydr ysbrydol ar nos Sul nawr, ac i ni'n gweld rhywbeth o'r frwydr yma yn y bennod arbennig yma, datguddiad 12. Gwelwyd arwydd mawr yn y nef,
Gwraig wedi ei gwisgo ar hael, a'r lleiad dan ei thraed, a choron o 12 seren ar ei phen. Israel yw'r wraig. Yr oedd yn feichiog ac yn gweiddi yn ei gwewyr a'i hyng am gael esgor. Yna gwelwyd arwydd arall yn y nef, draig fflamgoch fawr, a chanddi 7 ben a 10 corn, ac ar ei phennau 7 diadem. Sgubodd ei chynffon dreian o ser y nef a'i bwrw i'r ddeiar. Safodd y ddraig o flaen y wraig oedd ar fin esgor, mwyn llyncu ei phlentyn ar ei eni. Esgorodd hi ar blentyn gwryw, hwnnw sydd i lywodraethu'r holl genhedloedd a gwialen heuarn. Ond cipiwyd ei phlentyn at Dduw a'i orsedd ef. Ffodd y wraig i'r anialwch. Yr eglwys nawr, y Testament Newydd, yno y mae ganddi le wedi ei baratoi gan Dduw. I'w chynnal ynddo am 12,30 o ddyddiau. Yna bu'r rhyfel yn y nef, mi hangel a'i angylion yn rhyfela yn erbyn y ddraig. Rhyfelodd y ddraig a'i hangylion hithau, ond ni orchfygodd. A bellach nid oedd lle iddynt yn y nef. Fe'i bwriwyd hi, y ddraig fawr, yr hen sarf, a elwyr diafol a Satan, yr un sy'n twyllo'r holl fyd, fe'i bwriwyd i'r ddeiar a'i anghylion gyda hi. Yna clywais lais uchel yn y nef yn dweud, hon yw awr gwaredigaeth a gallu a brenhiniaeth ein Duw ni ac awdurdod ei Grist ef. Oherwydd bwriwyd i lawr gyhuddwr ein brodyr, yr hwn sy'n ei cyhuddo ger bron ein Duw ddydd a nos. Ond y maent hwy wedi ei orchfygu trwy waed yr oen. A thrwy air ei tystiolaeth, yn ddibrys o'i bywyd hyd angen. Am hynny gorfoleddwch chwir nefoedd, a chwi sy'n preswylio ynddynt, gwau chwir ddeiar ar môr, oherwydd disgynnodd y diafol arnoch yn fawr ei lyd, o wybod mai byr yw'r amser sydd ganddo. Pan welodd y ddraig ei bod wedi ei bwrw i'r ddeiar, aeth i erlyd y wraig a esgorodd ar y plentyn gwryw. Ond rhoddwyd i'r wraig ddwy adain eryr mawr, mwyn iddi hedfan i'r anialwch i'w lle ei hun, i'w chynnal yno am amser ac amserau a hanner amser o olwg y sarf. Poerodd y sarf o'i gennau afon o ddŵr ar ôl y wraig, i'w hysgubo ymaith gyda'r llif. Ond rhoes y ddeiar ddihangfa i'r wraig, a gorodd y ddeiar ei gennau a llyncu'r afon a boerodd y ddraig o'i gennau. Llydiodd y ddraig wrth y wraig, ac aeth ymaith i'r yfela yn erbyn gweddill ei phlant hi. Y rhai sy'n cadw gorchmynion Duw ac yn glynu wrth dystiolaeth Iesu. Ac yna safodd ar dywod y môr. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. I ni diolch unwaith eto o arglwydd ein Duw am gael dod ger dy fron di yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni diolch bod ni'n cael dod nawr at orsedd y nef mewn gweddi, bod ni'n cael dod ger bron y Duw mawr gogoneddus, ond yn cael dod ato fel ein tad yn y nefoedd. Diolch bod ni'n cael dod yn hyderus. I ni'n dod yn ostyngedig, ond i ni'n dod yn hyderus hefyd at orsedd gras yn enw yr arglwydd Iesu, trwy ein harchoffeiriad mawr ni. Ac o arglwydd i ni'n dod eto i offrymu mawl a diolch i ti heno. O arglwydd, os dim byd gyda ni i'w roi i ti wrth gwrs, wyt ti'n holl gyfoethog, wyt ti'n holl bresennol, wyt ti'n holl alluog, ti sy'n ein cynnal ni o hyd, ti sy'n rhoi i ni o hyd, ti sy'n rhoi gras ar ben gras i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ti sydd wedi rhoi gwaredwr i ni,
Ti sydd rhoi bywyd i ni a bywyd tragwyddon. Ti yw ffynhonnell pob daioni o arglwydd, ac i ni'n daddoli di. Ond i ni'n dod i roi diolch, ac i roi mawl a chlod ac addoliad i ti, oherwydd yr wyt ti yn deilwm. Ti sydd yn eistedd ar yr orsedd, a'r oen hefyd, a fi farw ac sydd eto yn fyw, yr oen a laddwyd. Trosom ni ac erin mwy ni ar y groes. Teilwng yw'r oen a laddwyd, i dderbyn anrhydedd gogoniant o'i thineb a mawl a'r fendith. Ac o arglwydd, i ni'n dymuno rhoi y clod i gyd i ti. Ti yw Duw ein iachawdwriaeth ni, ti yw Craig ein iachawdwriaeth ni. O arglwydd, i ni'n daddoli di heno, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac yn diolch, mae ti yw ein hachubwr ni. I ni'n dibynnu'n llwyr arno ti arglwydd, mae'n hachubiaeth ni yn dibynnu'n llwyr arno ti. Gyn ni mor ddiolchgar am hynny, mae nid arno ni mae e'n dibynnu o arglwydd, ond arno ti. Oddi wrtho ti mae wedi dod. O arglwydd, i ni'n diolch. Cymer Iesu, fi fel rydwyf, fyth ni alla fod yn well, dewyllus di am gwna'n agos, fe wyllus i yw mynd ymhell. Diolch arglwydd, yn dy ras ac yn dy drigaredd, bod ti wedi trefnu ffordd i gymodi gyda dynion, i ddod i fywydau pobl, a tywallt ysbryd i roi bywyd newydd a'n hael enni ni o arglwydd, a dod â ni i deyrnas Dduw ac i deulu Dduw, trwy yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch am yr oen di-fai a di-frycheilid heno. I ni'n diolch am yr un fath ag agwedd gwas. Diolch am y gwas dioddefus. Diolch am yr un a roes ei hunan yn brydwerth dros lawer. O, i ni'n diolch heno ac yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n diolch ein bod ni nawr yn rhan o'r frwydr yn erbyn drygioni, yn rhan o'r frwydr ysbrydol yn erbyn Satan, a Satan yn ein herbyn ni. Arglwydd, i ni'n diolch am hynny oherwydd bod ni ymlaid yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, ac ymhlith teulu Duw. Ac i ni'n diolch y cawn ni'n atgoffa o'r frwydr heno. Diolch bod ti'n darparu arfogaeth i ni ar gyfer y frwydr o arglwydd. Diolch mai ti sy'n rhoi nerth i ni i frwydro, ac i ni'n gofyn i ti yn wir i nerthu ni yn y dyddiau hyn, yn ein dyddiau ni o arglwydd, mwyn i ni sefyll, ac mwyn i ni wrth sefyll yn erbyn yr un drwg a'i gynllwynion ef. O arglwydd, i ni'n diolch, i ni wedi darllen rhywfaint amdano fe nawr yn llyfr y datguddiad, ond i ni'n diolch, mae nid eiddo Satan yw'r fuddugoliaeth, ond eiddo Duw, ac eiddo yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch, mae nid gan Satan mae pob awdurdod yn y nef ar ddeiar, ond gan yr arglwydd Iesu. O arglwydd, bendithia ni heno, siarad yn ei arglwydd wrth i ni gael ein atgoffa o'r frwydr ac o wirioneddau pwysig iawn i'n bywyd ysbrydol ni. Helpa ni wrando arglwydd, helpa ni ddysgu a helpa ni weithredu hefyd dy air trwy dy ras. I ni ddim eisiau cwmpo o arglwydd. I ni ddim eisiau cwmpo allan o'r frwydr o arglwydd. I ni eisiau bod yn filwyr ffyddlon i'r arglwydd Iesu. Ond i ni'n gofyn i ti i nerthu ni a'n cadw ni. Ni'n gweddio dros ein gilydd yn yr eglwys o arglwydd. Diolch bod ni yn y frwydr gyda'n gilydd. Ni'n gofyn i ti i nerthu ni gyda'n gilydd, i annog ein gilydd, i sefyll a gwrth sefyll yn erbyn pob drygioni, pob drwg, pob pechod, yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, a'i anawsterau nhw arglwydd, a'i treialon nhw, a'r temptasiynau sy'n dod gyda treialon anodd, gom ti'n nerthu nhw arglwydd. Cadw eu llyged ar yr arglwydd Iesu, rhai sy'n cael eu herlyd ar hyn o bryd yn ein byd ni, boed yn Gogledd Corea, yn Affrica i gyd o arglwydd, neu fannau eraill. Nertha nhw arglwydd,
i wisgo'r arfogaeth i gyd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros Wcrain eto a'r sefyllfa yna ac yn dymuno o arglwydd heddwch. Ni'n gofyn am hynny eto arglwydd yn dy drigaredd mawr ac yn gweddio am nerth i'r Cristnogion yn yr ardaloedd hynny nawr ac yn Rwsia i allu sefyll yn gadarn o arglwydd i gadw gair i tystiolaeth o arglwydd fel glywson ni yn y darlleniad ac i sefyll yn gadarn a cael buddigoliaeth trwy waed yr oen ac yn rhinwedd aberth Iesu Grist. Diolch am yr aberth o arglwydd sydd wedi concro pechod, sydd wedi dileu pechod o arglwydd, sydd wedi tynnu colin angau allan o arglwydd. Diolch am y fuddigoliaeth sydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Bendithia teulu galar o arglwydd ar hyn o bryd yn yr Efengil ac yn yr arglwydd. A nertha nhw a cynnal nhw a diddana nhw arglwydd gyda addewidion a gyda gwirioneddau y gair a gyda dy hyfryd bresenoldeb o arglwydd. Ath dan nefedd sydd i'w chlaw pob diall. Ni'n gweddio dros waith yr Efengil o arglwydd ac i ni'n sylweddoli bod yna frwydr i rannu'r Efengil, i gyhoeddi'r Efengil. Ni'n gweddio dros bob gwaith sy'n cael ei wneud yn yr eglwys hon ac yn y cylch yma wrth gwrs bendithia'r gwaith arglwydd, nertha ni, arwain ni arglwydd, eneinio'r gwaith a'r ysbryd glân. O, anfon yr ysbryd mewn nerth eto yn ein dyddiau ni arglwydd. O, arglwydd, anfon yr ysbryd i lawr. Fel sydd wedi digwydd o'r blaen arglwydd, mewn nerth arbennig, i ddod â llawer o dywyllwch i oleuni, i symud teyrnas yr arglwydd ymlaen a cam mawr fel petai. Os wyt ti'n gweld yn dda yn ein dyddiau ni nawr hyd yn oed. Bydd yn drigarog wrthon ni a hynny gogoniant i ddenw di ac i'r arglwydd Iesu ac clod i thras. Derbyn ni nawr, derbyn ein diolch, maddau ni, glanhau ni yn ein cydwybod, cadw ni rhag temptasiynau diangen o arglwydd, gwared ni rhag yr un drwg, ond eiddo ti yw y deyrnas o arglwydd, i ti mae'r clod a'r gogoniant ac yno ti mae'r nerth. Ac o arglwydd ar dy ben bo'r goron, yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn sydd gyda ni heno, yr ail emyn o rhod y bwys ar freichiau'r Iesu, beth gynnal ymlaen, beth gynnal ymlaen.
Wel, mi ddarllenwn ni nawr yr adnodau yn Effesiaid pennod 6 o adnod 10 i 20. Yn olaf yn gryfhewch yn yr arglwydd ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid a dynion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrth sefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadar. Safwch ynte a gwirionedd yn regis am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengil tangnefedd yn esgidiau am eich traed, heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon y byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil tros y saint i gyd. A gweddiwch dros o finnau, y bydd i Dduw roi mi ymadrodd ac agor fy ngenau, i hysbysu neofn ddirgelwch yr efengil. Trosti hir rwyf yn llys gennad mewn cadwynau. Gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani, fel y dylwn lefaru. Wel, i ni'n mynd ymlaen heno gyda y darlun a'r gwirionedd o'r frwydr ysbrydol. Mae pob Cristion yn rhan o'r frwydr yma ac yn y frwydr yma. O'n i'n sôn tro diwetha bod byw y bywyd Cristnogol yn anodd ac yn galed. A mae rhaid i ni beidio anghofio hynny a beidio anghofio dweud hynny hefyd. Os ych chi wedi darllen taith y Pererin, mae yna anawsterau, mae yna rwystrau ar hyd y ffordd. A fel yna y bywyd Cristnogol. Does dim bywyd tebyg i'r bywyd Cristnogol. Mae'n fywyd o berthynas gyda Duw. Mae'n fywyd o berthynas gyda'r arglwydd Iesu. O dan yr iau y darlun y welson ni bore yma. Ac eto, mae'n anodd ac mae'n galed. I ni wedi cael ein hachub o gosb, pechod, a canlyniadau pechod, dinistyr tragwyddol, ond i ni ddim wedi'n hachub o bresenoldeb pechod, ac i ni'n brwydro yn ei erbyn bob dydd. Mae yna wrthdaro bob dydd trwy'r dydd a'r nos hefyd. Oherwydd ein bod ni yn eiddo yr arglwydd Iesu Grist.
Dyna pam mae Satan nawr yn ein herbyn ni, fel ei bobl ef. Fel o'n i'n dweud tro diwetha, i'r mwyafrif o gredinwyr, mae'r frwydr yn hir. Ni'n dod i gredu, a dyn ni ddim yn mynd i'r nefoedd yn syth, i'r mwyafrif llethol ohono ni, mae'r frwydr yn hir. Mae'n flynyddoedd o frwydro ac yn galed. Ac mae llawer o gredinwyr yn cael eu hanafu yn y frwydr. Nid na fydden nhw ddim yn sefyll yn y diwedd, ond maen nhw'n cael eu clwyfo ac yn cael eu hanafu yn y frwydr ac yn gallu cael eu hanafu sawl gwaith, wrth gwrs. I ni'n gallu oeri yn ysbrydol. I ni'n gallu mynd yn o'r ein serch. I ni'n gallu mynd yn wan ein ffydd. I ni'n gallu pellhau a bod ar ymyl y frwydr bron, nes bod ni ddim yn rhan ohoni. Fel gwylwyr, fel spectators ar yr ochr. Mae llawer sydd yn Gristnogion mewn enw yn cefnu yn llwyr, oherwydd mae'r brwydr yn mynd yn galed ac yn boeth. Mae llawer o gamgymeriadau yn cael ei wneud, rhai poenus a rhai tragic hefyd. Weithiau oherwydd anwybodaeth o natur y frwydr. Nid yn erbyn dynion, mae'n frwydr ysbrydol. Mae'n frwydr ysbrydol. A mae'r apostol Paul yn tanlinellu hwnna'n glir iawn iawn. So ni'n anghofio hwnna, i ni'n mynd i wneud cymgymeriadau mawr. Ac wedyn ni, sut mae ymladd y frwydr ysbrydol. Mae llawer, wrth gwrs, yn trio wneud yn un erth ei hunain. A tro diwetha, yn adnod 10, bwriad adnod 10 oedd gwneud yn siŵr bod ni'n cael yn erth o'r man cywir. Bod ni'n erthu yn hunain ymgryfhau yn erth ei allu ef. Yn erth ei allu ef. Os i ni'n mynd i'r frwydr a meddwl bod ni'n mynd i ymladd yn ein erth ein hunain, pinne bod hwnna oherwydd y donia sydd gyda ni, oherwydd gallu meddwl, oherwydd penderfyniad dynol, ewyllus dynol, oherwydd bod ni'n defnyddio grym llywodraeth ar adegau, mae rhai wedi meddwl, os newn ni gael dinas sydd yn theocracy, fel oedd yn Geneva gyda John Calvin, byddwn ni'n ennill y frwydr. Nid fel yna mae hynny lle. Rhai wedi meddwl yn ystod hanes yr eglwys, mae trwy arfau yn llythrenol mae ennill y frwydr, gyda crwsad i ledu Cristnogaeth trwy'r byd. Na, nid trwy unrhyw system na strategaeth ddynol i ni mynd i gael goruchafiaeth yn y frwydr yma. Mae'n frwydr ysbrydol. Ac felly, mae yna lun yn dod lan nawr te, mae eisiau gwisgo holl arfogaeth Duw. Mae rhaid ni gael yr arfau iawn, yr arfau sy'n cyd-fynd â gallu Duw, ac mae yn rhoi nerth i ni trwyddi nhw. Dyna'r arfau sy'n cael ei restru, dyn ni'n mynd dod ati nhw heno, ond dyna'r arfau fydd yn cael ei restru, arfogaeth Duw. A mae yn ei defnyddio nhw ac am i ni ei defnyddio nhw, a bydd e'n rhoi nerth i ni trwyddi nhw yn y frwydr. Wel, mae pob brenin da, pob arlywydd da, yn neud yn siŵr, os oes gyda fe fyddin, bod gyda nhw'r arfogaeth iawn i fynd i ryfel. Bydde fe'n frenin gwael iawn, tase fe ddim yn gwneud hynny. Mae yna sôn bod trafferth gyda byddin Rwsia, bod dim digon o adnoddau, bod nhw'n rhedeg mas o fwyd a thanwydd ac yn y blaen. Wel, dyna fe. Hefyd, wythnos yma, mae Ukraine wedi bod yn gofyn am help, wrth gwrs, i gael ragor o arfogaeth i amddiffyn ei hunain. Mae hwnna wedi bod yn y newyddion nawr yr wythnos sydd newydd fynd heibio. Mae'r arglwydd yn darparu yr arfogaeth i ni. A dyn nhw ddim yn casglu llwch yn y stores, maen nhw yna i ni cael nhw. Maen nhw yna i ni gwisgo nhw, a'i defnyddio nhw yn y frwydr, ddydd a nos. Ac mae'r arfogaeth Duw yn
helpu ni i amddiffyn ein hunain ac i ymosod. Defence and attack. Mae'r arfogaeth yn cynnwys y ddau. Ac mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Nid dim ond amddiffyn, ac nid dim ond ymosod i ni yn y frwydr ysbrydol. Mae'n arfau amddiffynol, mae'n arfau ymosodol hefyd, ac i ni angen y ddau. Mae rhai wedi pwysleisio yn fwy amddiffyn. O'n i'n darllen wythnos yma am y lle yma. Mae'r llun o, llwch chi'n gweld El Paraiso Verde ydy bos chi wedi clywed amdano fe. Rhyw fath o enclef yw yn Paraguay. A pobl sy'n siarad Almaeneg, maen nhw'n dod o'r Almaen, Awstria a Swistir, a mae gyda nhw gomiwn bach yn y lle yma i neilltuo'n hollol mas o'r ffordd. Maen nhw'n gwadu Covid ac yn y blaen, mae gyda nhw eideoleg arbennig, a maen nhw eisiau mynd i'r enclef yma i fyw yn ôl i heideoleg bach nhw. Chi'n gweld? Mae hwnna'n digwydd nawr ym Paraguay. Ac mae Cristnogion wedi gwneud hynny ar adegau hefyd. Wedi pwysleisio encilio oddi wrth y byd. Mynd draw, cadw'n bell draw fel petai, oddi wrth y byd. Ac mae hynny yn gallu golygu rhoi rheolau arbennig, fel mae rhai canghennau o'r eglwys rhai yn neud, bod offeiriad ddim i fod i briodi, cadw draw, falle clodi gorfodol, bywyd mynachaidd, mynd bant yn llwyr, chi'n gweld? Cilio, amddiffyn. Mae'n gallu bod yn beryglus iawn i feddwl fel hyn. Mae rhaid ni fod yn ofalus iawn, oherwydd mae'n gallu tarddu o ddoethineb dynol, ac nid o ddoethineb Duw. Dyma chi eiriau nawr te'r Apostol Paul at y Colosiaid. Sori bod e'n bach yn fach, wedi rhannu'r adnodau. Dyma adnod 18 ym Mhennod 2. Peidiwch â chymryd eich gwachardd gan ddyfarniad neb sydd â'i fryd ar ddiraddio'r hunan ac ar addoli angylion ar sail ei weledigaethau, meddwl cnawdol sy'n peri rai felly ymchwyddo heb achos. Felly oedd yna broblem yn amser y Testament Newydd, ac mae Paul yn ceisio delio gyda'r broblem wrth sgrifennu at y Colosiaid. Oedd yna bobl yn ychwanegu rheolau. Os ych chi eisiau bod yn sanctaidd, mae eisiau pethau ychwanegol arnoch chi. Mae yna bethau ychwanegol i ni bwyso arnyn nhw. A doethineb dynol yw hyn, ac mae yn slei iawn, yn sytl iawn, mae'r pwyslais yn symud bant oddi ar Iesu Grist i reolau bach ychwanegol i ni wedi creu i ni ein hunain. A mae hwnna'n beryglus iawn. Ac oherwydd y pwyslais o amddiffyn nawr, cadw draw oddi wrth y drwg, cadw draw oddi wrth y byd. Ac os nag ni'n ofalus, i ni'n mynd i bwyso ar hynny yn hytrach na phwyso dim ond ar Iesu Grist. A dyma'r adnod nesaf, ac nid oes ganddynt afael ar y pen. Yr arglwydd Iesu yw'r pen a ni yw'r corff. Ond oddi wrth y pen y mae'r holl gorff yn cael ei gynnal a'i gyd gysylltu trwy'r cymalau a'r gewynau ac felly yn prifio, datblygu, yn tyfu a phrifiant sydd o Dduw. Nawr, mae'n glir iawn yn y Testament Newydd shwd mae corff yr eglwys yn tyfu ac yn dwy'n ffrwyth ac yn neud yn dda yn datblygu. Mae'n cael y nerth i gyd oddi wrth y pen. Mae rhaid signo'r maith y nerth i gyd oddi wrth y pen. A mae yna beryglon o hyd, ac mae Testament Newydd yn llawn o hyn, rybuddion yma, peidiwch chwanegu. Nid Iesu Grist a hyn, a'r llall. Oedd yna demtasiwn i rhai o gefndir i ddewid, Iesu Grist ac enweidiad, Iesu Grist a'r gyfraith. Plus, chi'n gweld? A fan hyn nawr gyda'r Colosiaid.
y diraddio yr hunan. Mae rhaid fi fyw rhyw fywyd llym iawn, a bydd hwnna'n gwneud fi fwy sanctaidd. Fi sy'n penderfynu beth yw'r pethau yma, ond dwi hefyd yn rannu nhw ac yn gwneud rheolau i eraill hefyd. Diraddio yr hunan. Ffug ostengeiddrwydd. Dyw dilyn arferion arbennig ddim yn golygu bod ni'n fwy gostengedig yn ein calon. A hwnna sy'n bwysig. Addoli angylion. Hwnna'n rhywbeth ychwanegol. A chi gael sylw o'r angylion. Wrth gwrs, gweision yw'r angylion. Y mab yw yn canolbwynt ni, yn ffocus ni, dim yr angylion, nag unrhyw beth arall, wrth gwrs. Mae rhaid cadw'r ffocus yn llawn ar yr arglwydd Iesu Grist. Pethau sy'n gallu ychwanegu neu tynnu oddi wrth yr arglwydd Iesu. I ni'n gallu ychwanegu rheolau dynol. I ni'n gallu mynd yn ddeddfol, wrth gwrs. Wrth gwrs, yn amser Iesu Grist, dyna oedd yn wir am y Phariseaid. Oedd eu crefydd nhw yn ddeddfol, cadw rheolau, tico bocsys bod nhw wedi gwneud hyn a'r llall ac arall. Ac oedd e'n rhagryth oedd e. Oedd e'n byd i wneud ar galon, a cheisio Duw ac ymddiried yn yr arglwydd, rheolau oedd e, ychwanegu rheolau. Rheolau. Ac oedd e'n mynd yn rhagryth, oedd e'n mynd yn cadw wyneb, sut oedd yr ymddangosiad wrth gwrs, sut oedd pethau'n edrych. A Iesu Grist yn galw nhw fel beddau wedi ei gwyn galchu. Chi ddarlun ofnadwy yn dyfa. Beddau pydredd tu mewn, ond wedi peinto neis tu fas. Yn gallu bod yr un mor hunanol, yr un mor falch, a unrhyw un arall, ac yn edrych lawr ar bobl eraill. Ac mae'r apostol Paul yn mynd mlaen. Dwi ddim wedi ychwanegu fanna nawr. Ond mae'n dweud wedyn, dyw'r pethau yma ddim yn mynd i atal cnawdolrwydd. Dyw e ddim. Dyw e ddim yn mynd i stopo ni rhag pechu. Gallwn ni gadw rheolau, gallwn ni greu rheolau, gallwn ni encilio i ben y mynydd, beth bynnag ni eisiau wneud, neu fe ddim stopo ni rhag pechu. Ni dal yn y frwydr, a ni gorfod bod yn y frwydr. A dyw encilio'n bell ddim yn wneud y gwahaniaeth i ni meddwl bydde fe. Na'r perygl o dim ond meddwl am amddiffyn, dyna oedd hwnna, ond mae yna berygl hefyd o fod yn meddwl am ymosod o hyd. A dim ond ymosod. Mae eisiau ymosod wrth gwrs. Mae eisiau bod yn y gwaith, gwaith yr arglwydd, gwaith yr efengyl. Mae eisiau bod yn y gwaith. Ac mae eisiau gwrth-sefyll ar un drwg wrth gwrs, a cyhoeddi y newyddion da. Mae eisiau cleddu fe'r ysbryd, gair Duw, a'i gyhoeddi fe, a'i rannu fe. Mae'n bwysig iawn. Ond, mae rhaid ni gadw'r balans. I ni dal angen ein hamddiffyn wrth i ni gyhoeddi gair Duw. Ac wrth i ni rannu gair Duw. Ac wrth gwrs, i ni'n gwybod, chi'n gwybod, dwi'n gwybod, mae yna Gristnogion sydd wedi cael ei bendithio, ei defnyddio, mae yna weinidogion, efengylwyr, wedi gwneud gwaith da. Wedi ymosod, a wedi anghofio bod angen amddiffyn. Ac wedi cwmpo, ac wedi ni drwg i achos Iesu Grist. Mae eisiau y ddau. Mae eisiau ymosod, mae eisiau amddiffyn. Nes ymlaen, mae'r apostol yn gweud yn adnod 18, mae rhaid bod yn effro, bob amser. Pan i ni'n ymosod, mae rhaid ni fod yn effro. Mae angen gweddi barhaus yn ein bywydau ni. Mae angen gwneud popeth trwy ffydd, gyda golwg ar yr arglwydd, gyda golwg i'w blesio fe, a phwyso ar ei nerth e. Mae rhaid ni wneud popeth trwy ffydd. Dyna'r peth allweddol yn ein gwaith ni fel eglwys, fel Cristnogion, bod ni'n wneud e trwy ffydd, yn ymddiried, gyda golwg ar yr arglwydd. Nid ein nerth yn hunain, nid ein polish yn hunain, nid ein proffesiynolrwydd yn hunain, nag e. Trwy ffydd yn yr arglwydd. Mae'n bwysig iawn. Mae angen deall ewyllus Duw, mae angen deall ffordd Duw, mae angen deall yr iachawdwriaeth arno ni.
Mae angen i ni ddysgu a meddwl am athrawieithau Duw, athrawieithau gras, y doctrines. Mae'n bwysig bod ni'n deall. Ac mae hwnna'n mynd i nerthu ni yn y frwydr. Fel o'n i'n dweud, mae sawl un oedd i weld yn rhedeg mor dda yn ymosod wedyn yn cael ei dal gan y gelyn. Mae'r gelyn ar waith o hyd. Mae e'n effro o hyd, dydd a nos, yn y cyhoeddus ac yn ddirgel. Mae yna, mae ar waith o hyd ac o hyd ac o hyd. Ac mae yn hannog ni i gadw pechodau yn gydd. Mae'n ein harwain ni i demtasiynau, na ddylen ni fod yn ei wynebu nhw. Mae eisiau ni gwmpo. Mae eisiau dwy'n gwarth ar enw Iesu Grist ac enw yr Efengyl a gwneud drwg i'r achos. A mae e'n gwneud hynny, wrth gwrs. Dwi'n mynd i rwystro'r gwaith yn y pen draw, ond mae'n gallu gwneud drwg. Cynllwynion y diafol yn nhw. Mae e'n dwyllwr. Mae'n llawn plots. Mae'n llawn intrig. Nid dynion, nid maedrolion. Byddai arfau dynol yn iawn yn erbyn dynion. Ond na, mae'n frwydr ysbrydol. Mae rhaid ni weld tu ôl i berson, mae rhaid ni weld tu ôl i sefyllfa y frwydr ysbrydol, bob amser. Y diafol, yr hen sarf, darllenon ni amdano fe yn datguddiad 12. A mae hwnna yn her i ni nawr yn ein hoes ni, achos soniwch chi am Satan, a mae'n dipyn o joc. Dipyn o joc heddi yn yr 11 ganrif ar 20. Chi'n credu yn y diafol? Chi'n credu yn Satan heddi? Ofergoel, superstition, ofergoel yw peth fel yna nawr. Chwedloniaeth, myth, meddwl am Satan. Na, medde'r Beibl. Na, medde'r Cristion. Na. Pan i chi'n troi at Dduw, pan i chi'n troi at yr arglwydd Iesu, pan i chi'n ceisio byw bywyd sanctaidd, chi'n dod i wybod yn gloi iawn am Satan. Ac am ei frwydr, ac am ei gyhyddiadau fe, ac am ei demtasiynau e. Weithiau mae'n rhio, weithiau mae fel angel y goleuni. Meddyliwch am Job yn yr Hen Testament. Oedd Job wedi cael ymosodiadau mawr a colledion mawr ar law Satan. O fewn terfynau, Duw oedd yn gosod y terfynau, ond oedd e'n rhoi caniatad. A Satan yn ymosod a colledion oedd yn dod a temptasiynau mawr i Job. Yn cael ei demtio, chi'n cofio, i gablu Duw, i wraig ei hunan yn ei demtio fe, i gablu Duw. Cael ei demtio i weid gormod ynglyn â Duw. A mi nath e gwmpo, nath e ddweud gormod. A pan gwrddodd e Duw yn agosach, mae'n rhoi law ar ei geg. Wedi gweud gormod, dwi wedi pechu, medda fe. A wedyn, yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. A'i demtio gan yr un drwg yn yr anialwch. Cael ei demtio i ddefnyddio ei allu ei fwyn ei hunan, i droi'r cerrig yn fara. Come on nawr, mae'n amser i ti feddwl amdano ti dy hunan nawr. Wedyn ni rhoi Duw ar braw, felly di neu beth ti moyn. Bydd Duw gyda ti, felly di neu beth ti moyn. Ti'n fireproof, felly di neu beth ti moyn. A chi demtasiwn peryglus yn dyma. Ti'n un o blant Duw, sy'n mos beth wneud di. Fydd e'n iawn, fydd e'n iawn. Mae safety net o dan o ti. A'r arglwydd yn gweud, na. Allai ddim rhoi'r arglwydd Dduw ar brawf. Wedyn ni, gallu di ennill y deyrnas heb ddioddau. Sy'n eisiau ti feddwl am y groes, sy'n eisiau ti feddwl am roi dy hunan, am fod yn ffyddlon hyd angau, roi dy fywyd yna. Wastraff llwyr ychan. Gwastraff yw hwnna. Gallu di gael y deyrnas nawr trwy blygu lawr i fi. Sy'n eisiau i fyddhau Dduw ym mhob ffordd, a gwadu dy hunan, a rhoi dy hunan yn llwyr. I ni'n gyfarwydd ar temptasiynau yma ynddi ni. Rhaid ti gargo dy hunan tyma bach. Rhaid ti feddwl am dy hunan. Ond ildio i Satan
yr un pryd. Mae'n gallu cyflwyno meddyliau i ni, a dyn ni'n gallu dychmygu o ble maen nhw wedi dod. A ni'n siarad â rhywun yn ddiweddar iawn, ac meddyliau yn dod, geiriau yn dod, geiriau ffiaidd yn dod i'r meddwl. A dyw eriod wedi cael nhw, na i dweud nhw o'r blaen. O ble maen nhw wedi dod? Wel, ni'n gwybod o ble maen nhw wedi dod, wrth gwrs. Achos nawr mae'r person yma yn ceisio Duw. Ni'n gwybod? Mae'n ceisio yr arglwydd o ddifri. A mae'r pethau ma'n dod i'w feddwl e. Pwy sy ar waith? Pwy sy tu ôl iddo fe? A'r un drwg, wrth gwrs. C.H. Spurgeon yn dweud am gyfnod yn ei fywyd, oedd e'n cael ei ymosod arno fe, a meddyliau yn dod, meddyliau cableddus am Dduw. Spurgeon. Ond i ni'n gwybod o ble nhw'n dod, wrth gwrs. Cael ei taflu ato fe. Ac mae'n cyflwyno bob math o feddyliau i ni. Meddyliau pechadurus, wrth gwrs. Gwneud pechod yn ddeniadol iawn. Gyndderbyniol iawn. Cyflwyno meddyliau drwg dybus, meddyliau caled am Dduw, meddyliau caled am ein gilydd ac am eraill. Yn gwneud ni'n falch, gwneud ni'n farnu, neu gondemnio eraill. Cyflwyno meddyliau ni bod ni'n golledig a bod dim gobaith i ni, bod ni'n rhy ddrwg. A tynnu'n golwg ni oddi ar Iesu Grist. Bechanu pechod. Os ni'n meddwl ac yn dweud wrth yn hunain, os ni'n clywed yn hunain yn dweud o dim ond pechod bach yw hwn, llwch chi fod yn garantid o ble mae hwnna'n dod. Right? Mae'n dod o'r un drwg. Mae'n dod o ddiw'r Satan y gwrthwynebol. O pechod bach yw hwn. Mae yna bechodau mawr, serious. Ond ni'n bach yw hwn. A'i wneud yn dderbyniol ac yn ddeniadol ac yn gartrefol i ni. Mae'n elyn mawr. Cynllwynio'n diafol. Mae'n elyn i Dduw, mae'n elyn i'r arglwydd Iesu, mae'n elyn i bobl yr arglwydd. Mae'n llawn cyfrwystra, mae'n llawn malais. Mae eisiau ein harwen i gwmpo, wrth gwrs, ac i dynnu nôl. Ond, ni byd o ganolbwyntio gormod ar yr un drwg chwaith. Gelyn wedi ei goncro yw e. Wy'n hoffi'r darlun gan John Bunyan am y llewod. Chi'n gwybod am y darlun am Pererin yn cwrdd â'r llewod. Maen nhw'n ffyrnig, ac y beryglus. Nes bod e'n gweld bod nhw ar Chain. Dim ond hyd yn hyn maen nhw'n gallu mynd. Maen nhw ar gadwyn. A mae Satan wedi ei goncro. Mae Iesu wedi cario'r dydd. Wedi goncro fe. Mae Iesu wedi gwrthsefyll yn gadael. Ac wedi concro angau, wedi talu am ein pechodau ni ac wedi ysbeilio uffern. Hynny yw, mae Iesu wedi gwneud yn siŵr na fydd miliynau o bobl ddim yn uffern. Cael nhw yna mae, trwy ei fuddugoliaeth ef. Cofiwch, dyw Satan ddim yn holl a lluog. Dim ond Duw sy'n holl a lluog. Dyw e ddim yn holl wybodol. Dyw e ddim yn holl bresennol. Does gyda fe ddim pob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Yr arglwydd Iesu sy'n hwnna, nid Satan. Mae'n methu gwrthsefyll enw yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n mynd i ganu ar y diwedd mae dy enw mor ardderchog. Pob rhyw elyn gilia draw. Mae'n methu gwrthsefyll enw yr arglwydd Iesu Grist. Ein harglwydd ni, brawd ni, yn craig ni. Mae'n methu gwrthsefyll rhinwedd gwaed Iesu Grist, sydd yn ein glanhau ni gan ein puro ni o'n pechodau. A un peth arall cyn gorffen, yr adnod yn dweud hyn, gwisgwch yr holl arfogaeth ynglyn â cynllwynion y diafol mwyn i chi fedru sefyll yn gadael. Dyna'r nod sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Dwi'n hoffi hwnna. Dyna fwriad yr arglwydd i ni, a dyna'i ddisgwyliad i ni, wrth gwrs. I ni sefyll. Nid i ni gwmpo, i ni sefyll. Ac wrth sefyll a cael buddugoliaeth. Chi'n cofio yn llyfr y datguddiad yn y llythyron, pennod 2 y llythyron, mae yna ddiwydion i'r sawl sydd yn gorchfygu.
Sawl sy'n dyfalbarhau ac yn gorchfygu yn y frwydr, wrth gwrs. Mae yna wobrwyon arbennig iawn. Ac i ni'n siŵr, a mae hwn yn bwysig nawr, i ni'n siŵr o sefyll a gwrth sefyll. I ni'n gwybod beth yw llithro, wrth gwrs. I ni'n gwybod beth yw llithro i bechod. I ni ddim eisiau, ond i ni'n cael ein baglu ac i ni yn llithro, wrth gwrs. Ond i ni'n siŵr o sefyll yn y pen draw wrth wisgo arfogaeth Duw. I ni'n siŵr. Dyma fwriad Duw, dyma'i gynllun ar ein cyfer ni. Dyma anogaeth Paul i'r Effesiaid. Wneith Satan fyth goncro enaid sydd wedi ei wisgo a gras Duw mewn gwirionedd. Wneith e byth goncro. Allai ddim concro Iesu Grist, allai'n concro pobl yr arglwydd Iesu. Bod e'n mynd i ymosod yn ffyrnig, ac bod e'n mynd i'n dyrnu ni, a'n pwno ni, a neu pob math o bethau, dyw e ddim yn mynd i'n concro ni. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Pam i ni'n gallu dweud hynny? Mae melltith Duw ar Satan. Ach un peth. Genesis 3, chi'n cofio ar ôl y cwimp yn dyfen. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y sarf, a mi ti wneud hyn yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid, ac na'r holl fwystfilod gwyllt. Bydd hi'n ymlusgo ar dy dor ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. A mae'n mynd mlaen i weid, gosoda fel yniaeth hefyd, rhyngo ti a'r wraig. Rhwng dy had i ei had hithau, bydd ef yn sigo dy ben di, a thithain y sigo ei sawdwl ef. Bydd Iesu Grist yn demsgil, yn sigo pen y Satan, wrth gwrs. A chi'n cofio yn yr Hen Testament, y Cananeaid, gwlad Canan, lle aeth pobl Israel i fewn. O'n nhw dan felltith Duw. Oedd ddim gobeith gyda nhw i wrth sefyll pobl Dduw. Yr Eithtiaid yr un peth, Moab yr un peth. I ni di yn weddol ddiweddar edrych ar Balac a Balaam. A'r brenin Balac, chi'n cofio, eisiau cael Balaam i ddod i felltithio pobl Dduw. Oedd e'n methu wneud, oedd e'n gallu wneud. Oedd melltith Dduw ar Moab, nid ar ei bobl ei hunan. Neiff e ddim ein concro ni yn llwyr oherwydd hynny. Ac mae arweiniad Duw a'i lywodraeth dros bopeth ym mywyd y Cristion. Fe sydd wrth y lliw, fe sydd. Mae'n ddiddorol i nodi yn diwedd, ar ôl bedydd Iesu Grist, pwy sy'n arwain Iesu i'r anialwch i gael ei demtio? Nid Satan, yr ysbryd. Yr ysbryd yn caniatáu iddo fe gael ei demtio ac yn ei arwain i'r anialwch. Ac mae hynny'n golygu bod yr arglwydd wrth y lliw. A mae Duw hyd yn oed yn gallu troi ein temptasiynau ni i'w bwrpas ei hunan ac i lwyddiant ei deyrnas ef. A mae hwnna'n ryfeddol yn dywe. Meddyliwch am Joseph. Meddyliwch am y temptasiynau wynebodd Joseph. Y temptasiwn i fod yn chwerw oherwydd y ffordd oedd ei deulu wedi ei drin. Wedi ei werthu gan ei frodyr ei hunan. A'i yla bant i wlad diarth. Na chi a biws yn y teulu. Byddai'r rhan fwyaf ddim yn gallu dod dros hwnna. Temptasiwn i fod yn chwerw am y peth. Ond na, mae'n cael gras yn diwedd. Mae'n cael gras. Hyd yn oed trwy hynny i fod yn fendith yn yr aifft. Meddyliwch am celwydd graig Potifar. A'r temptasiynau, a'r temptasiwn roiodd hi yn ei ffordd wrth gwrs. Mae'n cael gras i sefyll. Y trilliad wedyn ni, y bytler, yn anghofio amdano fe. A mae'n jael am amser hir eto, cyn dod mas, na ddyle fe ddim bod na. Eto, gallai fe wedi bod yn chwerw iawn am hynny. Na, mae'r arglwydd yn troi y cyfan, yn fendith. A mae'n dod yn y diwedd yn brif weinidog ac yn fendith yn yr aifft ac yn fendith yn arbennig i Israel, wrth gwrs. Chi'n cofio Paul a'r swmbl yn y cnawd, beth bynnag oedd hwnna? Dreinen Satan.
bod e ddim yn mynd i wneud i weinidogaeth yn iawn, achos y gwendid oedd gyda fe. Rhai yn meddwl taw'r llyged yw e, rhai yn meddwl taw'r ymadrodd oedd e, sy'n ots am ni, beth bynnag oedd e. Ond mae'r arglwydd yn defnyddio hwnna i goncro balchder Paul, trwy wneud e i bwyso mwy ar yr arglwydd. A chi ryfeddod, mae'n defnyddio y gwendid yna i wneud Paul yn gryfach, trwy fe bwyso'n drymach ar yr arglwydd. A meddyliwch am Pedr te. Pedr yn cwmpo, wrth gwrs, ac yn gwadu. Mae'n cwmpo. Mae'r arglwydd yn gweddio drosto fe, mae'n cael ei adfer, wrth gwrs. Mae'n edi farhau, wrth gwrs, yn cael ei gymryd yn ôl. Ond o ganlyniad, mae hunan hyder Pedr wedi cael cnoc marwol. Oedd e mor hyderus ynddo fe ei hunan. Mor hyderus. Mae'r arglwydd yn rhoi caniatad i Satan i'w faglu fe, a mae'n cwmpo. Ond mae'n cael cnoc fawr i'r hyder mawr yna ynddo fe ei hunan. A chi ras Duw yn gallu troi pethau fel yna hyd yn oed yn fendith ac yn help ac yn erth i ni. Mae Satan eisiau ei bechod i fynd trwy'r eglwys. Pob eglwys, unrhyw eglwys, achos Iesu Grist, mae eisiau fe fynd fel pydredd, fel powlen o ffrwythau. Mae eisiau fe fynd trwy'r cwbl i gyd, chi'n gweld? Ond pa mae pechod yn dod i'r amlwg, pa mae rhywun yn cwmpo, beth sy'n digwydd? I ni'n fwy gofalus. I ni'n fwy gwyliadwrus. Yn aml iawn, dyna sy'n digwydd trwy'r ras, Duw. Bod ni'n fwy effro, a bod ni'n fwy gweddigar i bwyso ar yr arglwydd. Mae'r arglwydd hefyd yn cydymdeimlo ni yn ein gwendidau. Dyw e ddim yn annog pechod, dyw e ddim yn cydymdeimlo gyda phechod, ond mae'n cydymdeimlo gyda ni yn ein gwendidau. Ac ar ôl i ni i syrthio ydy, i ni'n colli perthynas, i ni'n colli mwynhad, nes bod ni'n dod nôl wedyn, nes bod ni'n edifarhau, nes bod ni'n pledio gwaed Iesu Grist, a mae'r gydwybod yn cael ei glanhau eto. Ac unwaith i ni'n neud hynny, mae'n dangos ei gariad eto tuag ato ni. Mae'n gafel yno ni eto, ac yn ein codi ni, ac yn ein erthu ni, ac yn ein harwain ni ymlaen unwaith eto. Wel, i ni fod i wisgo nawr te holl arfogaeth Duw, mwyn cael ein hamddiffyn ac ymosod. Oherwydd cynllwynion y diafol, mae'n slai, mae ar waith, weithiau fel llew, weithiau fel angel, ond neiff e ddim concro pobl Dduw. Neiff e ddim concro pobl yr arglwydd Iesu. Diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr emyn olaf, mewn anialwch rwyf yn trigol, temptasiynau ar bob llaw. Heddiw tanllid saethau yma, fori tanllid saethau draw.
Diolch o arglwydd am dair i ni, diolch am ein tynnu ni mewn i'r frwydr ysbrydol, yn erbyn drygioni, yn erbyn Satan, a'i ddemoniaid, a'i bwerau tywyll. Diolch arglwydd bod ni yn y frwydr wrth fod yn eiddo i'r arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, diolch bod yr arfogaeth i'n helpu ni i ymosod ac i amddiffyn. Helpa ni arglwydd i gael y balans na'n iawn, i beidio yn cilio, meddwl bod rhaid ni fynd bant o'r byd yn llwyr, cychwanegu rhyw reolau a pwyso ar y nerth ein hunain, ond hefyd nid dim ond ymosod heb fod yn effro ac yn ofalus. Mae angen gras arno ni arglwydd i wisgo'r holl arfogaeth. Ond diolch mae dy fwriad i yw i ni sefyll a gwrth sefyll. Diolch bod Iesu Grist wedi ennill y frwydr yn barod mewn gwirionedd, ac o arglwydd i ni eisiau sefyll yn y frwydr o ddydd i ddydd a sefyll yn y diwedd. Wedi wneud pob peth, sefyll yn gadarn. Ac o arglwydd felly cadw'n llyged ni arna ti ac helpa ni i wisgo yr arfogaeth a bendithia ni wrth i ni fynd mlaen os wyt ti'n caniatáu ni edrych ar yr arfogaeth amrywiol. A hyn i gyd gogoniant i ddenw di o arglwydd, clod i dy ras di, mwyn i ni ddod yn fwy sanctaidd a thebyg i Iesu Grist. Car ei ben bo'r goron.